Jotono haini hai sobre Jesu Kristo nang belam sogo sal pung sapung kaitor jono naikoli tongma bai jeng haini hai bani kokthai no surungmani jora manpikya hani bagai kaitono hambai pilas kang phaidi jeng kaitono hambai layana bugra Jesu no hambai ro ojorawo nang jengno kaham kereng tongrowe nini kuriwo ke nini naikol mawo ke tongrowe haini hai tini jorawo nini kokthai nini khorang no khananani nei jeng phaile ja kaito nang jengno jubadi tebo nini koktuma bai nini khorang bai jengno nini thani khak kusang mani kaito nang jubadi masuri kaito sengsar urumuru jorawo haini hai nang jengno naikoldi nini samung no jeng bujimanani nang jengno jubadi nini thani bebagia pharai bugra Jesu nang baisa pakai thani surisang amen dia phaidi jeng Bible kholok layana tini Luke chapter 5 Luke ni no jeng thanglayana Luke chapter 5 semai ketal ek nichime kisah kebang porisne 11 jora ek nichime 11 jora ang koribana kok pokrogo tongo puilani sagri rok no Jesu ringgramani salsa Genesaret tuibom rukungo Jesu bacawi tongpro borok rok upla kapla ke kaitoni kok khananani hnei bini sago phai klai rupai baikha bo tuibom rukungo rung khungnui nuhurkha gabarok rungni ongkhorui cheirok suwi tongwi layo borung khungsawo kasakha abo simoni rung hake bono tuirukungni tei kisa haksalot langdi hnei sakha hake bo rungo asogei lukuno prungkha bokok sabayui simono hai hnei sakha tui kutugor rung tlangdi hake aromna bagai jei budi simon hai hnei sakha hoda jeng hopung busini bubui masapano maya hai pano nini kok bai te waisa buke bui nai pianata borok jei bui naiba kebang ma kasawe jei se kicik tutui ngai tongkha hake borok kubun rungni logi songrokno yak tal khlaye ar rom suru phaidi ne hunhorkha borok phaiye rong khungnui no a supung phaikya a belai bangma bagai rung se kelukna nai tongsiwo ahai umarok no nugui Simon Peter Jesu ni yakung yapango klai subrai ang sumso kenang borok aring orni thangdi hnei saka Simon bai bini logi o tongnai rok asuk a kabangma khlaima nugui wanajak laikha Simon ni logi song sebedai ni busla takuk nei Jacob bai John bo abohai no wanajaka hake Jesu Simon no hai nei saka ta kiridi tabuk ni simi neng borok romane rung khung nui no hakungo tisawe borok tong keri beba no kibi ba kabuwe Jesu ni loge thanglai kha to elemba pore mane bisinte kaitor jungno ketal ke amari klaite o pore mane bisinte ang tini sanane musuk mane engka kok bothoma engka kaitor bomo hai borok no bonis hamung no khlairona nai engya kheba bomo hai borok no kaitor boni barja no boni samung no barja beriro bomo hai borok kaitor ni samung khlaina na bagai bomo hai borok ngani na ba kaitor bomo hai borok no boni barja boxing reiro jeng naini kan ke sengsar genanggai kebang ma Kristen jeng nugo piaba jo to Kristen nei go senai ba Kristen tongnai ro borok jo to no kebu ke kaitor ni besaya kebu ke azai ketal engzagya kebu ke sukno khani borokya kebang ma Kristen ni bisingo
asai kata kebai ke Kristen kisi sasi abono Bible saw nege o kisi sani bisingo kisi sa kebai Kristen ni bisingo bo kai to ni samno tui wansok nai kai motha wo sakthari kai to ni motha ni samno sakthari klainai aro bisingo bo belai kong kai to ni musuk mano klainai kai to ni hamjak mano klainai kai to ni nai matui tongnai omo hai Kristen kisisa ni bisingo kisisa ingeseng sawi mana kai to bo borok no muthang mani borok no phiok mani abongka boni ha phuana ni bagai boni samang khlairnan bagai hani bagai se kai to borok no phiok tabane Kristen rok ni obono daito obono khlaitai obono samang piaba jotto Kristen rok no kai to chini subrai bo samungo phanangai maya tumane hamba kai tuni koknai no ke bo samungo phanang maya seler no ke bo samungo phanang maya so podre por borok boni mote tong yano bo samungo phanang maya kai to bai samungo phanang jakna ni bagai boni samungno khlaina ni bagai bo bai barja berjakna ni bagai jeng temana jeng bomo hai chini tongmung nani na bomo hai chini samungo nukjak nani na abono jengtini wansok lainai ige number 1 hongke boni samung khlair nani bagai bo je borok tomanai je borok kebai bai samung khlainai te je borok barja nawi samung khlainai responsibility daitoshil omo hai borok no se kaito samungo phanango ba boni barja no bo ro emonki jengnugo osungsarni tui na horibu jeng omo hai nugo je borok neng je borok kebai sikrei je borok kesrang ngya je borok tomanai daito bai mane daito sil nahoyawe tomanai responsible nayawe tongnai rok no jeng osungsarabu sam kotor no jeng borok no barja beria ge kai to ni samang kai to ni samang ka jottoni se samang kotor ku boni half warnani se jottoni se osungsar samang kotor ku to mane male boni half war mane na manak mau tongnai rok no boni thani towan je borok manak mani kai to ni thani phaikya bo kai to ni ha hangka omo haikena kai to ni half war mane na borok Otoma kaham kanawe, kai to no bisa sawo, kai to ni samung no bisa sawo, kebai ke kai to no mana. Agana kai to ni hap fuar jago. Osungsar ni nangkuk mani important samung rok no jeng je irresponsible borok je daito him bukhabai naya haino temanai sakthariya ngya keba temanai sakni daito no bujiya ke bai temanai khabai khaimani naya awai borok no jeng rowi maya ge kai to jeng jo to no siu sini bukhano bo siu sini bukhaw tomatong jeng bomhai kesang de jeng kebai bai samung khlainai de omhai beba no bo siu ge jeng daito nawi je jeng rojak daito rojak mano kebai bukhabai khlainai de khlaiya abono bo kaham kene siu ani bagai bo jeng no je babe nugo jengni bukhaw bomhai abohai borok no bo boni barja no bo bere de boni samung no khlaironai so haini bagai kaito ni hani bagai samung khlai rojak na hangke jeng temana kebai nango
te kesrang nango kebui bai samung khalai nang ge oro sung nugo Peter sung nugo James no sung nugo John no sung nugo borok belai kena kesrang teman male horsa arong wi tong lai ge borok mane borok no sung hai leng lai tong mane hai asogoi seler ke teman ai hai na bisang khai tong mane sung nugia teman ke samung khai tong borok ni samung go jes pan samung khai ten hai pan besto kes koto panang tun si kong panang tun borok ni samung bai visite khabai khukbai kena borok khlai dong mani sung nugo ge o jorawo no kai to borok no ring mani borok ni samung no borok irresponsible ya borok kebui bai kena borok ni samung no khabai kena khai dong horsa borok jal bulai jak horsa sal bulai mani ya golo thosa pana amaya enggak borok lengjak engkana wansu wines de horsa aro mani bahi lengkana engke ombai simia baha besak ni simia tawak jeng maya neng arongoi mungsasuk samang khlai neng abano mane mungsabana maya engke tama dini mentally bu mane amon dewu leng mani bara engge jeng engke jeng oron nugo borok jal suwi tongka piaba borok Jisu jepro sao nina rungo ano kisah kasar nai de Jisu borok ni rungo kasar wisi kutugo tangai kokberi tongmani sengdogo borok ni jal no sunani cengka naga horsa aro boy jal sumani salo beseng nangjak tongnai bono sekage subai teing tongkhana apro site sa koksondi ni Jisus naga jeng jal sumani yagolo angbu kisa masa aro in peja sula hankete kokson fuyani seler teman masuk fuya naga maya ni jora wongke kisa komrok mama ni jora maya jora rongke teibu koksomani musunya bekhapai seler thang piaba jeng borok no nugo Jisu jepro borok no tageo jeng borok koksomani nugo borok samung borok ni samunggo borok mane bekhabai ke khai tongmani puila engke jeng phadi Mathai bu thangne Mathai chapter 4 18 ni simi 21 jora ang poruna 18 Jisu Galili tuibong dukungo himui tongpro gabor takuk nuino tuibomo jebui Thomas nuhorka a takuk nui engka Simon bai Andrea Simon no Peter bohno Jisu borok no hai hnei saka ani loge phaidi ang norok no borok romna phurungan logi no borok je yakarei bini loge thanglaikia thangte bote takuk nui rokno nuhurka borok engka Sebedai ni besaro Jacob bai John borok bupa Sebedai bai rungo jewi chase namui tonglai o Jisu borok no ringkha engke jeng moro nugo joto ringjak nai rok borok haina asok tongmani joraya samung khlai tong boni samung arong a jalwar ba borok che mane jal khawi tongo baksaba jal suwi tongo baksaba temanai arong tongkho oma haisen nugo ke kaito je borok bekhabai samung khlaye seleria wi samung khlaye kesrangke samung khlaye kebui bai samung khlaye omo hai borok no se kaito ringo geseng jeng kaitor bai samung kaitor ni samung no khlai rojak nani bagai kaitor bai ringjak nani kaitor bai samungop nangjak nani ke bomo hai nani na jeng kereng engkena Bible college pori pekine bono pasos namka lekha kereng kena bono dikon roka hai roka omong kena temanai lekha kisah sijaku kena bono sekretari roka obiya
pila sakang ke je samung no khai bo bukhabai khlainai of course kisa masa to siwani nangnai haibana simani kotor pukia bukhabai samung khlainai kaidoni samung no bukharoi samung khlainai bo hai borok no se kaidor samungo punango neng borok manusia hisabe seng kaidoni samung ni bono thebai romana bo kereng ba rengnai bo kereng ba khlaimanai ni seng thebai ro sini hisabui sini wansogui haipana kaidor omo hai borok seler kebui bai khaya bo hai borok no kaidor boni samung no thebaya boni samung no khlaiya jeng nai jeng nuk jeng kamang ma bible yapang ni sini jeng poi ni ken nugo jefro moses no kaidor ringo moses tama kaidor jefro moses no kaidor ringo moses bo tama nai moses so mera murugui kebui ke bekrani mera murugui bo omo kaidon prose kaidor bono ringo ga david no sungnugo david bo haina tuya chaya khai hopung rogo bo singhoro bai walai akoi mera murugui aprono kaidor bono ringo ge Elisha semai kesawo chung teke sanu Elisha bo jepro al suai dong apro se Elisha ringo bono ge bo al suai mani yakawui nok thangai ebong musuk tang thawui tar mane tang thawi mane no bebak samang khibui bebak boni je samang tang thani nang mani no pai rowui bo Elisha ni loge refreka teman malah musuh orang tongkang ke botisek kos tongkang ke kipilu pene tahu kipilu ani bumung selama kerja omah ike bo musuh orang no bethare akoi bo paika ani bible so ge sengnugo kebui ke kesrang omah hai borok no kai toringo seler no ba soitan sa samung nang jagia hayade seler no soitan sa na samung nang jagia je borok seler kaidor bono samunggo jese kereng panangteng budi genang panangteng kereng panangteng lek kereng panangteng sijak panangteng hai panang seler borok no kaidor samunggo panang maya ne samunggo panang mane benaya kaidor bukhano siu kaidor borok ni bukhano nugo jeng nugia panang kaidor siu engge je faithful kerei rang pisau panang hundi samunggo panang hundi mane samung temanai nopang kerei ke kaya nokon tong prosimi kainai nge rangol lub gna omo hairok no kaitor samunggo kaitor poni samunggo samungno khlairo maya borok kabangma saimana jeng borok hisabe bono secretary roi mano bono dipon roi mano bono association leader roi mano bono omo hai khlai mano elder roi mano hai bono bo kaitor kubuino bukhandugi tongo bo kebui no kaitini oro bukha keri ke kaitor u borok no ব্যবহার খালাইমিয়া সামং খালাইমিয়া হয়তোবা বওয়াসো হইতং নব কাইতনি চংজা খনি ওয়াসো হইতং হাইফান হে বনি বিসিংতৈ মথাতি সাজাগিমিया বহাই বরनि बिसिंतै काइतनि हा फुआरिमिया नगे जों नायमाना बनि बिसिंतै बुसु बर काइतनि थानि फाइया हयतोबा जों संगै दव बर मुनिसो संमानि हाइफान काइतर सामगो खनांगिया के जेसे बर मुनिसो संथों मंगसा लाभ करै साम नम्बर लग मुन 101 को थांनाय 101 log mun verse 6 log mun verse 6 ang porwana hari ko khnawi tongnai rokno ang naiklai tongnai hake borok ang bai tongwi mannai khain krei lama tei himnai borok ano mamungnai oro jeng nugo tumaisa hari ko khnawi tongnai rokno ang naiklai tongnai hake borok ang bai tongwi mannai je ko khnai
hani kok nai tong nai rok no kaitor nai klayo ingke borok se kaitor bai tongi manai kaitor ni samung no khlai manai kaitor bai tongi manai ingke number 1 ke sing tuman suka kebui bai tong nai kesrang ke khlai nai kaitor ni samung no kha bai khlai nai kebui bai kha bai khlai nai seleri awi bohai borok no kaitor boni samung no barja beriro number 2 ke tumas koini ni ke tongnai mane bui bai sajak ke koini ni ngai haina do hi gosinai hai rok no kaido ni samung no phaide khlailes nai ani hai si dongle mane hai saya borok hai no ni kaido ni samung no torja kupnai ge koini ni ke tongnai borok sengoro nugo borok belai lengkhana antepron saka haipano jepro jisu sawo anamne oni rumo kasaro kisa kutugot langmane de borok apro jisu no dema seng lengkha seng horsa aroja seng nakar siri obahe hoya temake phaidi nei jisu no borok rumo kasaro wei jisu boroni rung baisi boni kok no sanani jeng boroni rung kasaro kisa kutugo thang keseng omai kena nuga tabok roni seng konyene ingya kisa kena jole jaknai kisa kena thamse painai kisa kena tor jaknai omhai no kaitor samgo nangmai geboro jole pa nangma kamang tor jagai pa nangma kamang ani rungo bini rungut kamang tong toma ani rungno sa nei pana hongi ma kamang lai pana boro koini ni hani bagai kaitor borok no siwa baine kaitor borok ni ro thangai I anot langdi aro ge borok phaidi ni tlangka pari jeng Timothy thangnai na 2 Timothy chapter 2 verse 24 2 Timothy chapter 2 verse 24 ang mana 24 subrai seleng walai subrai ni seleng walai thai kre bo joto no khairok thai bo khalogui phurungnai gerung ungthai ge subrai bomohai kaitoni borok bomohai ungthai seleng subrai ni seleng ro walai thai kre mane kok banglai nai walai nai omohai ungthai kre bo joto no khairok thai bo khalogui phurungnai gerung ungthai bo khalogui phurungnai bui bai hai tai hungjakkono bui bai podre por hungjakkono bo khakaya khakya ui phurungnai ge koini ne tamane na koini ne ungthai ajakono phus jakono no tamanai paireng omohai tomake oke phus ke tonai kaham ke kesang bai khalogui omohai ungthai nesa ge bohai no kaitor siwu bohai borok no kaitor sai nawo ge boni samno barja berero seng tabo seng siwu musuk bong phan ganang ko na musuk de phan ganang ko misil obisyon musuk haipana al suai wani bagai bongono seng samungok nangko musuk no haibla al suai mane ang misil no aseng nuki kasya ku suza kawang haipana musuk no seng kabang nuku temane bagai temane musuk ko khanana bo samungok sungu bo rungu hani bagai omo haino seng lekha kereng panangteng sijak panangteng pakuk manai panangteng hai panang bo kebai kerei bo koini ne ingya bo temanai walai suglai no kisaken jaknai kha chorma kha koini ne ingmaya kha logi phurungmaya bo haino ke kaidor boni sam ni barjano roya boni hap wadani barjano boreya
tabok musuk pagriku haibon sung bono alsoy bani bagai bono sung samungo panando misil noya sung sini sak no wan sak nai kang ke sung by nature sung zodana kungsuk manitong piaba sung koine ngia sak zorate sung sak no tuma control claimaya sak zorate kaito sungno samungo panangmaya jodi neng tamsi belai kutung naga kisahkan tulung naga kaito no samungo panangmaya abono neng control claimaya jotane tane tamsi tong haipana sung control claimaya ingman nangnai proverbs tumai sha je kecang ke temanai utoronai bo kaito ni jole mane ba jole mane hoite kaito ni jole mane hoite yogui thangi mana buino bo pyogui tlang mana hai nei sung Proverbs chapter 15 verse 1 nai ke nuknai ge sung sini sumso no sung sini tong musuk mane sini tong mung zamung hamiabo sung tong mani no tong mucung mani no sung control play nang nai sa mucung mani pa nang teng rang lu pa nang teng ba podre podong teng hai pa sung abano control play manai ngani nang nai sung sak no discipline play nang nai ngiang ke kaitor aborok no asai ketal engza ke wi Kristen pa nang aborok no bo boris samong no baza beri romaya tabogrong di nang khok nani musung ka hable boroni tani khokmane musuk mani tong haipana nang abano control play manai ngani nang nai if nang control play mi katuma nang khok nai haibagai control play manai nang nani nang nai again number 3 kok khananai ngani nang nai kok khananai no se kaitor boni samung ni barjano bernai oro sungnu Peter sebab John, Peter, je Aaron oro khorok bising nuko borong ni bising os Jisu ko tongo tabo Jisu sapai ya Peter no uro jal kutuko pupuile Peter horsa je Aaron za massa pana mai Jisu sebab Jisu ka carpenter mane mystery ni besar nge mystery to Aaron jaluwa ni sai ani beparti sinani kokya naga Peter sang waisha Aaron nai borok ya borong ni bewsa siobo borong ni teman nai borong ni samung siomo borok Aaron u phale akhirnya borong ni jibo ta sorsa roza Jisu saka ure kutko bui nei pidi ang jadi Peter ni jaga neng ke neng temui sakama. Jadi kang kele hai ni sakama. Agen seng bui pejak. Si Aaron nai ble aro tini sal saya sal hagen romi pay. Yang sisa horsa si romi pejak. Wani wata romani ko biya horsa si romza. Nge kele kena yang sinai. Pia ba Peter. Kenal. Nini kokbai ini singorte ipor pronugo verse 5 neng sakaba angte wesha bui nai sine nini kokbai na angte yesha zal bui nai pisine chei kok songoi nai pisine nisa nini kokbai giseng bo omo haina kaito ni kok no khanawi tong kangke ani wasokti ya kaito nini kokbai kowa tabogrong di kaito saka seng hari kaituni hari bagi si wan sukradi boni nai mati si tong nai gradi ge beba ke ngrok noro nai tawa nanti sungsari kana suna no tawa nanti gedeng bok sabani ko no kenapa yang neng luhoi tong ka angwan nanggo masing paikya of course neng seller yawi neng seller ma bai hai kaitoro nai tong ya hai bani kaitoro nai boni kok no kana gradi boni kok no khana ka mane na boni hani bagi wanso ka mane na kaitoro nai
kaitor ronai ge bo boni kok no ge tabu sung nuk tongo nu sini haro ko nugui tongo boni kok boni hai bagai Kristen rok busuk masuk nai tong jeng politics ni party ni bagai le sung bukru lai tokru lai thang lai aina din sa korea ke thang lai tong lai hai bana boni bagai neng korok busuk no kai tani kok piri kya neng kok piri ya mane no boni hani bagai masuk ya korok busuk no kok pira ni bagai nini rang puja no neng ব্যবহার খালাই kya korok busuk no boni kok pira ni bagai neng nini gari tongo gari no use kalai kya nini bike no use kalai kya nini rang no use kalai kya korok busuk no kok pira ni bagai राजनीति नि बागै बुलायनानै थाङै दङ राजनीति नि बागै गारि रहै दङ राजनीति नि बागै पैसा खांलायखे पैसा रहरो माइ खांलायखे माइ खांलाय रहरो गायथनि कक पेरानि बागै गाय बुसुक नों बुसुक खालायखा जिनि ख्रिस्टान रक तुब्राबो जिनि ख्रिस्टान रक दं ख्रिस्टान दंनाय रक जे तंसुक जे तंमासुक गोबैनो खाबाय ukok no nakangke ane hane bagasi uang sokradi ane hane bagasi uang sokradi ukok no kebunya nakangke seng aset bugi wani nanya je tong nai rok pano je Kristen tong nai rok kai to ni kok se wani kok ya bebang nang rong na ronai sini nang mani si dongo hani bagai seng tau Peter hai Peter na seng wan sok Peter bai jeng sak no turona kai kan ke sini ong mung saya ko Peter horsa arong sa mawan te sombo na krei hai bani nini kok bai te sa bui na sini bumani yagulo to mangka ja si ko sui ma tong su di kai dor khlai mano number 4 je boro bui bai ke thawi tong manai mane je pakina ke thai tong manai baksa borok mane adjust manai verse 7 no jeng naikinugo ang tese thangtu sine verse 7 no Luke chapter 5 verse 7 ang verse 7 tese pore pigirana hake borok kubun rungni logi songrokno yak tal khlaiui arom suru phaidi hnei hunhorkha borok phai rung khungnui no asupung phaikya a belai bangma bagai rungse gelek na nai tongsiwo so buino ma sahoka buino ma subahoka uloke bangma ni bagai a kabang ma ni bagai rungse gelega nai tongsiwo geseng omohaike seng nugo tabo number 4 saka je borok je pawpana adjust manai ketha manai borok mane tomnai orobu tak pol hai pol tomai sa judai rok bai ke judai rok hai kena tongo gentle rok bai ke gentle rok hai ke omo hai kai tor sungno thansa ke samung khlai di nei nayo teman le thansa samung khlaiya ke samung kotor no khlaimeya samung kabang khlaimeya hai bagai Kristen ro thansa nglai deng nango ge thansa mane no sobat sung thansa khai boni kok thai ge sung boni kok thai no sung khana ni nang nai sung Leviticus on naikenugo kaitor borok no maya farmani grain mane mairum ba tomanai mairum ba maya farmani aro baiki ya padi hinsa maino tomanai gura khaye thok phului awan bele ya padi ge awan bele khalaya ni bagai tama gura ngani nangai mairum gura ngani nangai ge mairum gura angke si thok bai khlaila angke bo tomanai gepau
हाइब्ले गुरानि याके गफायो जतो गुरां रो आसनो गफाव मयदा गफाव आटा गफाव पियाबा माइरं नो नों गुरा खायाके गफाना गफायो किसाके स्राय ओंबायने गे अम हायनो जों बहायनो गाय दनो याफाराव बागै रोमान चैप्टर 12 सावो जोंनो गाय दनो सातनो याफादि इके जों सातनो याफानानै जों थानसाके जों याफानानै नांनाय इके जों गथालाय मैया इके बायके जों थानसाके गाय दनो थानै याफार जाक मानाय गाय दर बाय सामो फनां जाक मानाय नंबर 5 ओंके जों जिनि तंग माने no yakawai kaitor no Kristo no जों रोखथानानै नांनाय kaitor bai Kristo bai जों कराक केस बनि बारजानो खालायमानानि बागै जों मोनसासो जों याका जाकनाय दङ जों याका मा याके जों Kristoनि सामु खालायमेया जों रंवि तंखा मोनसासोनो रंवि तंखा गनसं बनि सामनो खालायमेया जिसुबो बयाका सगैरो याके बसाम खालायफायमा खालाय नांदै फायमानो खालायमेया खमं जों गेट सामने बागाना दगो ओ खुरिनो नर्मल के बांगाव सिदि पियाबा निनि मुसुक तिंथों आफा याखारि रखा बनि साकनो याफार सक इरखा get जों नुगो माथाय चैप्टर 19 नो नायखिनुगो 16 निसिम एकुइ जरा परेके अर खरकसा गनांसा जिसुनो नुगै जिसुनि रगे रेफ्रेनानि मुसुंखा पियाबा जिसु तमाय साबनो थानि निनि तंकरै बेबाग न फालै फायदि आनो रुथार फायदि केबो रुथार फायमलिया तमने मले बनि तंग मानिनो नाहरै हानि बागै बो ख्रिस्तानो रिफ्रे रगे थारमालिया सिनि जहत ख्रिस्टान रगनिनो बैलास कां सिनि सामुं उखा कायतनि हाने बागै खलायनानै कायतन नायमातै तंग्रानानै गे अमो हायके कायतो जोंनो बेबाग नरनाय जों बनि सेले जों खेतोसनि खायदि जों सामुं खलायना नांनाय नों मोनसेसो खालाय दङबा नों बासावै नों खालायनानै नांनाय तमान लोब जों बनि सेलें जेप्रो नों नायनेदि नों ताबो आगेनि जरावो सेलेंनिको सेलें न सामुं दागै रहो खांके न फांसा जे नांमाने सामुंगो खालायनानै नांमाने बय यापारि रहो गदाल नांलांकेबा गदाल रय रहो दा नांलांकेबा दा नां रय रहो तै नांलांके तै रय रहो माइ जाने नांलांके माइ रय रहो सामुं खालायनानै बागै तमानले बनि सेलें इगे नकपांनि डिउटी bo nangmani no ronani seleng ni samungke je khlaidi ni dage jakmano khlainani inge sing Kristo ni seleng inge sini nangmani no bornai bos isung sano bebal snannai jung sanan nangla ha bornai nungmani nangla ha ronai jumnani nangla ha ronai biaba jung boboni samungno jung ma khlainai bodagi mano jung ma khlainai tamang dage Pila ane hani bagai si wan sokrari Matthew chapter 6 Jung logo Jung boni hani bagai mawa sokranai Baithar ko thanglai sinai 2 Corinthians chapter 9 verse 10 2 Corinthians chapter 9 verse 10 ang polwana verse 10 sarnai no mai runai te chana ni mai runai kaitor no norok ni nangma suk no mai runai bono abono torunai hake norok yak kuarke rematei bo mai kabangma runai bono jono mai sliro bono torona जों सिनि खालायथाय के बोनो बरनानै बोनो खालायनानै ग अमसे सिनि साम गाहायनि हाय
kaito nayo boni hani bagi wansok radi. Matthew chapter 6 verse 33. Boni naimati tongna naigradi. Ke bebang no bosiwo. Ke kaito tini sing wansok laimani kaito bomo hai borok no boni barja bo beriro boni samung khlainani barja no beriro. Obo hai borok जों पास्ता नायखा गोबैखे खाबाय खुबाय सामों खालायनाय सेलेरियावै सामों बेरजागमाना ओंगे सेकेंडलि जों नको कोइने के बैबेवालाय सुलाय करै तरजागमानि करै कोइने के तंनाय न ओंगे नंबर 3 कक खरानाय न ओंगे जेफाबायनो मिलि जुलि तंमानाय मिला मिसाके तंमानाय तमानाय बवायबो अमो तंमानाय बैबेबो तंमानाय baksa tonggede kethamaya bawai omong maya kalau kisah kesangu tongmaya kisah kutungu tongmaya mana omong hai hanya udaharon phona boy mili maya te phona boy mili maya omong hai borok no kaidon boni samung barja peria ketika isangke je sini tongmani no mengsesek seng yakawi kaidon samung klainnya ke mengsesek maya kanai হয়তো বা নকফানো মাইয়া কানাই হয়তো বা নিনি সামং নং কতর नै संसारनि सामंनो वानसक तमने आबनो फन नों या कानानि बखा तंनाय अमहायनो ओके अमहाय बरकनो काइतो मनि सामंनि बागै बारजा बेरेदो जों तमाने बागै सिनि मथारो ओ कक बांलाय मथासों अमहाय बरकनो संगिरो हायफानो पदरे पद borokni bisingo जों nukja tomane hmale borokni o quality kri okay obai borokno wansogui tongo kobong borok haini wansogo o kaitor borokni bisinti samung khlai tongma obo जों wansogman bor जों nugo bible sawo borokni samung buthaibaiनो bofang sini jaknai tamane borokni samung baino borok no kaitor samungo de phonangya जों lugaiman gepaidi orno pairasai surbe bugra kaitor no hambairawo nung sungno khairok mabai chuba mabai dini kokthairo no जों wansok laimanka hai bai kaitor no hambai debutini je जों nung bomo hai borok no nini samungni barjano ber obono tui जों tisisa wansok laikya jaya chukya salaimani sajakmani tongkhangke ba nakadi bebo samani bisingtui nung hamari klaidi je nai tongnai je khananai borokno nung hamari klaidi bebo जों khanama bai simiya jini sak ko जों jini sak no जों obobai khanama bai wansogui जों slai nai